Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur. Wih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Lihat, ada yang bersayap, ada mainan karakter. Wih, ada yang beroda dua. Widih, widih, yang ini beroda dua. Di sini sudah ada keranjang teman-teman. Saatnya kita masukkan satu persatu ya. Setelah itu kita bersihkan. Oke. Wih, sangat kotor berlumpur. Wow, beroda 4. Mainan apa ini teman-teman? Kita masukkan semuanya ya. Wadidaw, keren-keren. Ada bulat-bulatnya. Wih, lumpurnya sangat pekat teman-teman. Beroda 6. Yang ini berantai. Widih, widih, mainan karakter. Beroda besar. Wow, ada baketnya. Kita masukkan semuanya ya. Wehehe, karakter apa ini teman-teman? Wih, bersayap. Oke teman-teman, semua mainan sudah dalam keranjang. Saatnya kita cari air bersih. Let's go. Oke teman-teman, kita sudah dapatkan air bersihnya. Wow, sangat jernih ya. Saatnya kita cuci satu persatu. Oke. Wih, mainan apa ini? Sangat kotor berlumpur. Wadidaw, ternyata mobil Tamiya. Wih, gokil-gokil. Kita taruh sini ya. Wow, ada baketnya. Eskavator beko. Kalau kau pikir kau keren, coba lihat ini. Wehehe, mantul-mantul. Yang ini berantai teman-teman. Langsung keluar tank baja. Wow, ada tembakannya. Lanjut kita cuci lagi. Pesawat jet tempur. Wih, mantul. Yang ini beroda 6 teman-teman. Wih, mobil apa ya? Mobil pemadam kebakaran. Wadidaw, ada tangganya. Ada mainan karakter. Wih, karakter Spider-Man. Wow, berwarna merah. Wadidaw, yang ini truk gandeng. Wow, ada mainan karakter lagi. Wihihi, karakter Kapten Amerika. Just like you. I've stood toe to toe with the Hulk. I've known you for a long time. That's why Wow, ada tamengnya. Beroda besar teman-teman. Widih, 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 ternyata truk monster. Lanjut kita cuci lagi ya. Wow, ternyata truk molen. Truk pengangkut semen.
Beroda 2 teman-teman. Wow, ternyata motor balap. It's a great start from pole position once again by Marc Marquez, but Alex Marquez trying to be aggressive on the inside of the run down the first corner. Oh, big contact for the back. Wih, keren-keren. Mobil apa ini ya? Widih, ternyata mobil Batman. Mobilnya superhero. Wow, yang ini sangat panjang teman-teman. Sangat kotor berlumpur. Wih, mobil apa ya? Kita cuci sampai bersih. Wadidaw, ternyata mobil bus. Wih, keren. Beroda 2 lagi. Wow, ternyata motor cross. Ada baknya teman-teman. Wow, mobil apa ya? Wadidaw, ternyata mobil pick up. Wih, keren-keren. Wow, yang ini perahu speedboat. Wih, karakter apa ini teman-teman? Wih, ternyata karakter dinosaurus. Mama. Papa. Wow, bergigi tajam. Ini yang terakhir teman-teman. Wow, mobil apa ya? Wadidaw, ternyata mobil ambulan. Mobilnya Bapak Dokter. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan. Saatnya kita bawa pulang ya. Let's go.